Emagaro bengi ya umwancho murigerere bwegetaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mu busingwe gena rituriya uri abere ritaire kigiba nanene kwa bere go kwego kya aso kubwatie mirobero yonsi yeri tukuriya rero ikirorire ritkoria ijuma tariki 25 na ibere cyomutienyi oikomi omwaka no ibwe chibere na 23 na manga genderete gokorekana imense ya Kenya bonekero twabire to gusangirira kurwase chingongo au na gokwariganiria asenchera ere yobwikiranu kubwatirana na basaki baito ono mancho muriengo kwarigania Amayia Ensa Eyemo komanya itwa kwariganiria senchera ere yobwikiranu ekerongo komanya naritangani kegimati gatara yanyora egatiari ngwariganiretie asenchera ere yobwinge. Kuna malalamishi kutoka wananchi, waendeshaji wa pikipiki wanasema ya kwamba mara pikipiki zao zinashikwa, zinapelekwa pale, mara wanachapwa na pia wanatozwa faini ambaye si halali. Chiabis chia boda boda imemo chiobo songo gosie kwane keombe kiobo tukigia DCI. Litukulia lero ntuli nomogoko ase amacha ya eboholi ite akiunganya guchaka gokori gasibuya kero twanyoro gokonya kurua se county government ya Kisii inseo buraibwa simbaratium abamenyi bensemo ya kyonganyo kogokera matensemeyo ayu abeiro muchanda segeka. Katika budget ambayo nilipeleka juzi kwa bunge 2 months ago, niliwaambia mambo ya kwenda kulete chuma kutoka China ama kulete chuma kutoka Ulaya ama kulete chuma kutoka sijui wapi, hiyo tutafunga, tutatengeneza chuma na mali yetu hapa Kenya. Obogori bwebinto korwase chinse chesikombo chiko ikomoeri otebiro murai bwensekera ene kirie korosi wa kwebi wande iro korosi ebinto au. Ayo munaenda mango mwancho muri ringo kwariga ningo manya senchera ere yobwikirano asensemo ya Facebook na bako gendera gotonyara witra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyara witra Ndizi TV News na bako twitwetera @Ndizi TV News eri otogendera gosanga na boigo kwemanya mange Petro Mukeira nero kene okoine kya chibicha neryo gicha wikeire asenchera ya bene na asensemo imenyeriro ni otokubwatira na nere Joshua Auta eri triane Everline Osero ngo kwariga ni obeko gosanga na nche goika omwerio Amayia Ensa Eyemo ni go tokoye chaka sobwekiranu korwase county ya Kisii awase ritkoria lero omo komanda bobanyanyimba se county ya Kisii Charles Keses amo na baubisa bobanyanyimbo korwase because au abagwikirana ase chiabisi chia boda boda imeyo muchobo songo na gochisie kabene askere bateru na chiabisi echo nigo mono chiabere chigo tumeka ase amangana yobosaria bwechingenjo imeye county ya Kisii nabona nigo baba gochisie kabene na otana nigo obotuki bura chake eriyo komanya gose ebinto biri byotumeka asamangano y'obusariani go bibisire ase chiabisi echo muri ketonde mo Stephen nabaga wikirana sayo na gotwariganira roboti orwa senchera ere yo wikirano korwa chinsa inya chia mambia lero nigabwatani babanyanyimbo korwa chi sub county au bakora unomo county commander babanyanyimbo Kisii amuna abwatani korwa bisi chia DCI nigo babuta service chinene chia boda boda bosongo asekiri bagoteba no muchakano bobotuki na gakonyoro kwe murungania korwa gati y'abamenyi. Kuna malalamishi kutoka wananchi, waendeshaji wa pikipiki wanasema ya kwamba mara pikipiki zao zinashikwa, zinapelekwa pale, mara wanachapwa na pia wanatozwa faini ambaye si halali. So leo asubuhi ndio tukaenda pale pamoja na DCI, maafisa wote wa serikali ambaye ni wa usalama, tumeweza kufunga hizo ofisi na tuka declare kwamba hapo inakuwa ni ile tunaita kwa kizungu scene of crime scene, sababu ya yale mambo yanaendelea kufanyika pale. Nonye nabo gati abana boda boda bakora unabara babo nigo baichaniro gusekwa kwa bisi chiabo kibagote batiba maite kibakobuniwa bakorengani no kweroberia batwarira sector yuo asama tukabwango iga Tuesday narito karonji gali county government was there, national government was there. Kiachire matukabire taraera twanyo robisi ya siekyu. In fact we are waiting tukanyanga ki umuchando nuruli as a sector ya boda boda. But into
amatuka yabere twabogoiri chi customer achigoteba ng'a esystem emwaretete nere system mwingi none karoko omonto musigo komokobera gochi ase getago gokobera egento akobwata nenamberi namba plate elibu nerikire korwa magongo period kwana uchimwe eng'ana y'abana bodaboda koneng'etwa ase eng'encho okobeka chi reflector chingeni chia blue ime abosongo neng'ana ende yaretire riberera ime municipality ebi yairire chisegi nokong'usana kwa bwango iga gati y'abana bodaboda ba bosongo na barebe chi sub county chinde onya magosa arenge we have our leaders nabo bari kurangeriwa bakwane issue eyo ebe tackle mang'ana yere but this identification numbers ne reflected jibwati muchano ekengeli kimino any sector nibwata machikaye onya nabakoni chinyeni mbabwata machiko na into bune sector ya bodaboda wikatutwale order ekore town yabere geguchandika matuka mange. We give our leaders numbers as a reflector chia keti chiabo amona ase chipikipiki chiabo tukabeka mabati ayo akunyara identify umuntu oyo is operating within asegete na asegete. Yesterday people they are complaining that inko itubale lia masagara suneka nobody ogobasi onyo kobegete reflector jacket ya puru neli batiri ya puru no way through and abantu bari ko baita mbari ko baboringa ningi gekora bako baitera is only that you okorekana reflector ya puru amone libati lia puru enamba lia code lia ruro amone number specific number yomuntu bagwaka na gutandura chianga na gukura chibesa na kile gento kira somo buko bwo muntu. Kuna baadhi ya wafanyikazi wa bodaboda walichapa pale Suneka, tumeweza kukabili hiyo continue situation na tumeeleza wale waliadhiriwa kwamba waende wa make report pale Suneka police station ndio uchunguzi pia ufanywe. Mwenye alifanya makosa astakiwe. Na pia ningeweza kueleza watu wa bodaboda ya kwamba biashara ya bodaboda watu wawe na freedom ya kufanya biashara. Kama ni kwenda Suneka, kwenda wapi kupeleka wateja, lakini mambo ya kupigana haitasaidia. Watu mizana na baadaye bado ni mandugu. Asebono ukobolera ase serikali ye county area ya national gotwaro koigwana na kubwatera na bene ilio gotoria sector ye ya bodaboda. Koripoteria Ndizi TV ediatariane Ndemo Steven. Miyamano Ndemo Steven ase oroboti orurikiranu togotikana nayo nigo amatemu yo moerio gekeras kya gatano na gatatu gose KCP agocha gokorekana omwako yegase awasaba ibori babeire bakorigereria mono amagendro y'abana basensemo yetsemi nabo igo korigereria nabo igo kwemanya mange igoro y'omurubiro bwa masomo mu ya OCBC chiskuru Eyemo county ya Nyamira litkoria lero nigo chiaba chigokora mariganyo bosibo matemu yo ye grade kya gatano narimo nabo yekeras kya gatano na gatatu KCP nabo igo kipsea wase abateneneri aborokia nabo igo abaibori babeire bakwerera okwyarigani kwabo bwikiranu bosyo bwa matema yo agati skuru echabeire chabachikwenekia amarigani ayonga mone skuru ya St George's Academy skuru ya Bisama Academy egati echinde chinyinge unatokumanyiwa na mange no murikit kurase county ya Nyamira job manki. Nigaborokyo bechisukuru choboroso bakora maliga nigo chigokora amatemu ayo mwakoyo agredi sano nemo kipsea na gredi sano na isato KCPE ayuara chigo chaka ewiki egocha egate chisukuru twatarera nigo twanyora aborokia na bari barachikolenda amatemwa bakwaligania aborokiwa igore amatemwa byo mwakoyo imeskuru ya St George's nigo mo director bwe skuru yu Stanislas Misati atoerabuna bakora amaligania yo ase aborokiwa yasobye yakobo anapaka twakolerubya abana baitumbya bale ande mbale metaso chokora emitiani yabo elinde bakolerubya nande koneka ninyegenete na abanyagweta samate mwaboroku yaba kora samate twali kuna kuba charipia na pontu yelete kuna na bara kolerubya mahali tumetoka ndipo sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
ensemo yaye omudirector w'esukuru ya Bisam oyuboigo oromura w'ekisukuru ky'abanyene County Nyamira naenekia amaliganio akolekana ase chisukuru ao asateba mbasemere tivuna chisukuru echunchi chigokora amatemo buya omwaka oyo KCPE lakini naende bali tayari more than ready gukora amatemo ayo nase gisenta chionsi cha private schools tuwe aliganiti abalimu be aliganiti na etiri round chisukuru chionsi na nyoringa kire gento kere shwari into byonsi pitu ababangire biras to make sure mbire in order na abana mbabwate bintu bago chikokorera omwaka oyo norobo mwerio ase gokoria amatemo a class 5 na 3 KCPE nomoroberio OCBC gochikogenderera na naro babwate abayibuli kaba bit kin manyango ngaki omwana ekarali ikerunga below expectation inki minute ibole ne tukunyara kumanya exactly ekegendereta no mwana genda no ane skuru inchuro ne skuru ali so mwana agosomia boli umwalimu akoerera buya onyale kumanya ensemo ya borokigwa mbate bambali angeokora amatemo ayo naende mbali no bolemu mbachigokolia buya. We are very much prepared to do this exam and know we'll excel. Once I pass, I want to go to Mango Boys High School. All thanks go to Guardian Mom and Director and even all teachers. Thank you for teaching us how to do right things. All the learners are prepared and we believe in God that many 400s will appear. Walimu wametufunza vilivyo and I'm sure we'll pass. And us, like the last bonds of 844 system, we were going to pass with flying colors. Chingakechi ekera abana bagochia ase omotimoko omotambe. Otoratebya abayibuli na balinda abana babumona kwetsinga babasiboswa tisabutirichire ende basona kwetana chipara. Ande ikunyo kunyarekana ibintu mpire bingi tuna kubana oni simene n'ibintu binde. Yatoka na abana mpara occupied. Bakubona bare kusabose parisco. Kero mato montaris asinga para kuna kurengeri ngeke went ko para kende bantu basobusa. Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Miyamana omurikeito Job Maangi asoroboti oruru ikiranu korwase county ya Nyamira tugenderete gutigara sengane yasensemo yetsemi ni gabayibuli bagenderete koboriwa kwene kyabunangu bayika bare ange abana babo kinga kyekiga kyerusa entambe y'umutimoko bwa masomo okwana negeta seni kya Ndizi TV ni gwababwatani au bakorawa na Bishop Charles Saboke amono mu director w'eskuru ya Lightmo Academy Ailino Rucho ababere bagoteba buna nemeremo y'abayibuli okwene kia oburendi bw'abana babo kinga kichonsi bare asechinga Murikeito Brighton Makori noroboti uru nomutimoko ogojikwenekia unaborokiwa ngo babare isiko asimiti nyebere asabayibuli baendete gosegetwa na gosemiwa kweneki nankulinda bare abana babekora bare asechinga chungana na watoto kuwa na elimu na watoto patia watoto homework patia watoto kazi wacha watoto wakuwe pisi watoto wasi watoto wakwenda kucheza siku zote mpaka shule ifunguliwe muwe tu arati na watoto kwa sababu wakati mwingine mtoto anaweza kwenda ukuta ameenda kuiba amepigwa ama mtoto ameenda kunywa pombe watoto siku hizi wanakunywa paka watoto wadogo wanaweza kunywa pombe okwana aseskuru ya Right Home Life Academy chingaki aborokiwa bekirasi ya bibitu bariko bekiro chuguto go cyase kirasi egetangani Bishop Charles Saboke ni goboigo arorenga abana ngokora bali jomwake abana ngosoma bali because gosoma abana mbali ngabona kere basikire sukuru mbali gosoma bona libo abana bwenda gosoma na nayo moiboli moni tumwano ekera gosoma ikine kigente kenene senginjo abana kere bakogenda bakweba abana baenda kwachiesa beba lakini moni tumwana ndeli anyala gosoma no gosoma na kukwenginjo gotakwera ne sukuru kwanyoro mwana yaro mongaini mwana yagosuka mutu boigo Bishop ni gagendere kobolia ababuri kwenda kimuna ngolenda bare abana babo asobotume kiwe kisimi abayibuli nalgo sabanga kamoranje beka kisimi ale sana na abana gusimi kisimi ekimo cyabo umwana ayibegete ko bamune nganera amasomo umwana ngutara mu esimi yakolera mwana ataraba sesimi ngendoke kegokonya abana baturiye bakirekire nesimi tiga abana baturiye ne bitabu tiga abana bayina nase bitabu nandika bo mukali
umwana tari nge lazima mwa isimi ngamana kuru mwanja ne bose mogokania monere genta kana twete ne discipline ya sabana amone simi na inu abaiboli ndio toko bakwana lakini ko chimotu moja komanyanga ngitwale ko batebi kuru isimi ko sabana bajira tambe ero bamaite internet bamaite kiregento bintu bagodonuru tumaiti ekera bali buka tumaiti gento bakorra bintu kibakorra gento kendi yakabere television loranga abana nga program kibakorra because program minjiro jitakeri abana nitokore program nayo muiboli manyanga ki kere kwanyorira abana bali geti program chinde chitali echinge njo okolimi ande batebinga ki program eteringia eyene erengia ekere chinjiro korero mwana na chi mwana arache kobo. Madam Director bwe skuru eyo nere ana rabwate ko chi ase abaiboli elde ye munere ntambe igongo teba abaiboli balenda abana babo babalende sinjira kire chindonge moso abana bamurana abaiseke mono banyara ko bagotumwa ese chinjira kire bisunte kiri bakonyara ko barebd babalende nhande mbabase ko baira asa mairi ese ngencho amairi asinaro konyora abana batamanyete bintu binde munabona bagende kuswimu oranyoro mwana ndetamaite kuswimu akoenda drown anyaro okure. Musiende kulala, do revision. Squeezy watu tunasoma kwa simu ama niaje? Yes, keep your babies busy. If you want to your baby to perform well, mupe hata maharagwe yakote moja to keep the brain busy. Nonye obogima ogendete gokonga nigo anyaririga kuburi abaiboli ni echumi eto yense na kongate ngosaba abaiboli more mereri nande more mereri asobogima nyasaye nana are gotororekanera asengencho nere kiregendo asengencho ritukuri arero twanyarire ko batugwikaga igatwasabeiru na bishop uchumi teri gutukoba munere nguchukonyara tore binte binge na abana nguchugocha bari se skuru yega na abaiboli musabe bakomuna omokonyore bitoki byonse abana bache se skuru igoro ya skuru eyo ya Raitom Rice Academy wazuri iko na mahali pazuri, mahali watoto wanasoma wanaelewa kila kitu. Nigo orenge omochengo nomogoko monene ase skuru eyo anene ekaraborokiwa abanyara bakobekero chigutwa asenjere ya moyo gosira chisemi ase ensemeyo ngoriboteri getaseni Kendis TV korwa ase skuru ya Raitom Rice Academy iredariane Brighton Makori. Miyamono Brighton Makori ase oroboti ururikanu togotikana nayo nigo abatami besegi baruro kubore ochase serikali kubabwatokera chibese cyo kirabakonye ase okwegenderia anene kubwatikana namakongu au ayo babeire bawetera akorwa chinga kichetse cyo mwaka w'ekibibere na 2025 no mwaka w'ekibibere nonya nabonigo bali abaganitego yaswanani aso kubaunereria babeire bakubwatokerwa egekure getindi amange nigo twari ganiri n'umurikyo Dipon Asanya. Abatami bechisegi bo mwaka w'ekiri 2025 amuno mwaka w'ekiri 2023 kurwa sorgongo rwa Nyanza na Western nigo baenekirie ogosemeria kwabo asukunyura mu serikali maiga yo guchandika ebiro ebitambe. Kushukuru rais wetu mpendwa William Samoei Arap Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua ndiye alikuwa wa kwanza kuahidi ya kuwa waathiriwa watalipwa. Rais wetu mpendwa, ulipoenda Nyeri na pia ulipokuja Kisumu, pia ulisema ya kuwa waathiriwa watalipwa. Ogosemerio kwe wacha kubwatakana nekina kiabegetwe asebunge n'umubunge Eyemo bworogongo Oroiga. 2008 mpaka sasa ukiangalia ni miaka imeenda. Sasa tulikuwa tunaomba rais wetu na serikali na viongozi wetu wale tulichagulia sisi wenyewe. Petition yetu ilipopitishwa parliament, watu wengi wameinuka kutaka kusambaratisha hii kikundi ya Nyanza Western Caucus. Lakini ekiombekiyo niyo kiamotagia omorai bwense Daktari William Samoei Ruto amuno mokonyo ya Rigathi Gachagua asogwanchira na kubasira kubatekana na makongu bagwetera. Pongezi kwa kazi wanaofanya kushughulikia wanaolia pale mjini na kila vijiji. Tunawaomba wafanye hiyo kazi kwa haraka ili watu watulie.
ase omusangerekano oyokorekana Emeye County ya Kisii gokoragwa na omudirector Oyugi nigakureire abantu bari barigetie gweswania eliokounereria abatami bechisegi. Na watu wengine wametoka huku wakiwa ni watapeli, wanatembea huku na kule, na serikali wanajua historia yao. Tunaomba serikali pia musiwache watu ambao watapeli wanatapeli wa IDPs wasidi kutembea huko na nje. Igaru kobolia gochesa abanyakiombe bonsi gotenena asobwamo amoneji coordinator chonsi aseboigo anyara komonekerio murai bwense kubwaterana amone serikali yaye. Mukaweze kuwa macho, kwa sababu hawa watu wanakuja na mambo mengi, wakasema wengine ni watapeli, lakini ukweli wa maneno, hawa watu wamepora watu pesa kwa njia ya kuwa watawasaidia, na ukweli ni kuwa hakuna njia ya kuwasaidia. Natangazia viongozi wote wa Nyanza Western Caucus, haswa coordinators wote wa kila county, hii ndio wakati wa kusimama wima, hii ndio wakati wa kusimama gangare ili kumaliza safari mlioanzisha kutafutia haki waathiriwa. Ni jambo ambao ilituchukua kwa furaha, na tulisikia ni kama mzigo pande moja imechukuliwa imewekwa chini. Na vile tunajua wewe ni mtu wa kusema na kutenda, unaenda kuyazingatia na unaenda kuhakikisha ya kuwa yametimia. Iginko ripoti ya Ndizi TV kwa se county ya Kisii elietaria Nedipon asanya. Miyamano dipona sanya se oroboti ururikiranu abamenyi besemo ya kiunganyo yotoka sebunge nyaribari chache county ya Kisii nigo bari ne kibakogokera ne yemagega ya serikali ye county ya Kisii akubwatrana ne kiombe kia USAID amono mo MCA wensemeyo babere bakubakunyera egesima kia mache asensemeyo nigo batereuna asege kegetambe babere bagochandika asikorende bono batereuna amacha yo na chigokonya abange asechinsemejo nabono nigo batogirie abarayabo nakotena nigo barachie kogendera kubasira asoko eneke babere bagwikirania amagendero asabananchi. Asa Marieta Nenkuruku Justus Nyabuto umari mugambia moka kiunganyo sub location litukulia lero ntole nomogoko ase amacha ya eboholi ite ya kiunganyo guchaka gokoriga sibuya kero tuanyoro gokonya kurua se county government ya Kisii inseo burai bwa simbarati mugabano ito no mu MCA ito Ibrahim Mungubo ba tanyorali shirika ya USAID ya chako kuturekebishire pampu kwa yasalikire ikore yaro muna tukuwa na iga macha chire kira ensemo ye sub location ye amacha ya iga konyeta abantu abange sana buna turige tunugura egekogera sub location tubeka ina abuna anje ngurkwene limabeya onde manager ya waracho wote na chira iga senge joko kwa Kristo mushimi weto Ibrahim Mungubo muse nero ntomanji chaiga iga yangu kuana na yaye ye aige tolese kiunganyo water borehole ya beire ya tokonyire ngaki entambe na ande ya jagete buna akake yali kusabwa abantu abake lakini gwikira bono gabuna ngukwana ya sabiru chisaburucation ni sana na ande ngusabu tole baka amacha itate ninire chinga kichintambe era chire togutacha ngega iga igonko ira nelinge county government yeite ya Kisii egabana yeito simbarati waigo no mo MCA oito Ibrahim Mungubo mose asogwanjira na gotokonya amacha itagenderere ekoera konye twarua ni chisegi chinyinge roche njengo ira ni ngambi ya mono Marieta Nkurukusara kuambo komuko ntutu ira ni ngambi ya mono asengencho yanyarikaniro muratu ito ibwa amacha okorireki oimokire naende
Nabune ntremo yogosira abasibati ase community nige byombe ao byabere bikomerana na gukwanira engane yega asibate rebuna abasibati naboigo abana banyaruka nigo babwenerete gosirwa keyima ase okwegendereria anene nigo bakwanire ase birugo ao byage siasa na otabuna amabaga mange nabwenerete konyorekana ase abasibati ero nabarabo babe bago konyeka gose kwegendereria ase amatukabosyo nomuroberi obetego wa na Arson Manga amo na Cyrus Kibagendi. Samarita ngoro kuna Cyrus Kibagendi ndomo director we shirika koro 10 million hats. Lero niko tubwate entunda yo mwario ya community dialogues twaberito gutwara kurwa umutinyo katano mpaka bono twanyarire kwato kugamba amangana twaberito kugamba igoro ya women leadership ayigase Gusii eto tumaitenga Gusii eto yonse piga iga tubwate omwamsi Eyemo bieka oyoro mukungu besides women repelie position etengere kando ase abaswati ase Gusii yo tubwate murayo Eyemo bieka iga yabeire chabere chinga kichingie cyo konyara kobako kwebulia ningi gekogera tutali gutwara abaswati ase chiobisi cheto ningi gekogera tutali go bakira chikura yo tonyare tokorigeria amangana political parties twaligeria gender equality and equity twaligeria amangana ade economy twaligeria amangana aitwaga mbarero environment and conservation mune affect abasipati aba ko koreki konyora ibiroge bya service cyabo igo gante nga Gusii eto mwanya getinga abasipati baito niko babugate capabilities muna mundo ndebwensi konyara kobako ko service chiga na gotokonya ase egasiri babwente gotokorra Komorekera yabereka okorekana isko yorogongo rwa Gusii nigo muraibese Dr. William Samuel Ruto ritkoria lero abaga koigora bene ekewanda yokomenta obya gose Valley Addition naboigo echiro ya madini asensemo ya Voi meye county ya Taita Taveta okwana chinga kiecho Ruto nigate babuna ensemo ya mining yabeire gekwebwa asegeka asaenekire buna serikali nechigosira ensemeyo asogokonya gokinia uchumi ense ya Kenya anene wetera sensemo yogosangirirwa kwebango. Tumekubaliana vile vile ya kwamba sekta hii ya mining iliachwa nyuma siku nyingi. Hatukuweka pesa ya serikali ya kutosha ili kufungua rasmi sekta ya mining. Ilikuwa inaendeshwa jua kali, inaendeshwa na wafanyabiashara wa kibinafsi, inaendeshwa na uwezo wa watu binafsi. Sasa tumesema tunaleta uwezo wa serikali katika sekta ya mining kwa sababu tunataka kuongeza ile mapato inatoka sehemu ya mining kutoka 1% ya GDP mpaka 10% ya GDP. We want to increase the productivity in the mining sector by 10 times. Ndio tuhakikishe ya kwamba ajira inapatikana, faida inapatikana na vile vile tunapata foreign exchange kutokana na madini itakayouzwa katika taifa letu la Kenya. Mwaka ujao kwa ile reforms tumefanya, tunataka kuongeza pesa ambayo itakuja tutagawana na wananchi kutoka 3.8 billion ya this year mpaka 15 billion in the next 2 years. Ndio pesa nyingi ziweze kufikia wananchi kutokana na royalties. Chinga kiecho boigo Ruto nigabereka gukwanira igoro y'obugori bw'ebinto korwase chinse chesko na gotebense ya Kenya nebwate chinguru na boigori bagario korosia ebinto askeria enekire bune serikali yabekire emeroberio anene wetera ase budget yo mwako yoigano mwako gocha nigo yabereye kubekense mu kibese kira kigokonya asokorosi wa kwebiwanda ibirakonye asoboroisia bw'ebinto au yento mono boigo kera kigokonya sokoena na amabaga yemeremo gocha sabasaye. Zile products zote ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, tukitumia raw materials yetu hapa Kenya, tukitumia labor na wafanyikazi na ajira ya Wakenya, hatutaagiza tena kutoka nchi zingine. Katika budget ambayo nilipeleka juzi kwa bunge 2 months ago, niliwaambia mambo ya kwenda kulete chuma kutoka China ama kulete chuma kutoka Ulaya ama kulete chuma kutoka sijui wapi, hiyo tutafunga, tutatengeneza chuma na mali yetu hapa Kenya.
Hapa tumeonyeshwa iron ore yenye iko hapa Taita Taveta. Mnataka tuendelee ulete chuma kutoka nje ama tutengeneze hapa Kenya? Si tupanue ile viwanda tuko nazo. Waajiri hawa vijana watutengenezee chuma hapa Kenya. Vile vile nimesema mambo ya klinka na simiti. Tuko na limestone, tuko na mambo mengine mengi ambayo tunaweza kutumia kutengeneza mambo ya simiti hapa Kenya. Tupanue zile factories ya kutengeneza simiti hapa Kenya badala ya kwenda kuleta simiti kutoka nje. Vile vile hata mambo ya furniture. Tumesema kwa budget hii ambayo wabunge hawa walipitisha, na nawashukuru wabunge wetu, ya kwamba mambo ya furniture, just imagine mtu wa Voi, ati mtu anataka kwenda kununua kitanda kutoka Amerika. Mimi nataka niwaulize, kitanda si inaweza kutengeneza hapa Voi na hawa vijana? Kwani kitanda hii iko na ujuzi gani ambaye inatakikana? Kitanda kutengeneza si ni mbao na msumari na nyundo na randa, si kitanda iko tayari? Serikali weterase wizara y'uburimi nigegendrete nemeroberi yokoinekia buna endagira eisaine yabirige gutoka imensi ya Kenya eriogo konya gutanga omuchando bwenchara aneno yoberi gokoinekiwa ase chinsemo emergency ya Kenya okwana omurikyo munene ase wizara y'uburimi netugo Jonathan Mweke nigatere buna abaremi nigo bakonyora asare nene koirera rigesa koirera insekigima ekyo kirire serikali koimukie getambukiro kyogosira uburimi na monogo konya asugukinia amangana uchumi meyensi ya Kenya. Factored in seeds worth 550 metric tons for sorghum, 15 metric tons for green grams, 10 metric tons for beans, 25 metric tons for rice seed, 30 metric tons for maize, to be distributed to vulnerable households, particularly in the arid, semi-arid lands, which is the ASALs. Food Day 2023 reminds us to look at how to produce more food and other essential agricultural commodities with less water, while at the same time ensuring these precious resources, that these precious resources is distributed equally. Our aquatic food systems are protected, and that no one is left behind. We are appealing that we remember the children. All of us who are here today, chances are we have food. The children who are not here do not have food. School feeding program is a key issue in this country. Could we all commit to ensure that all our children get food? Nechinse chorogongorwa Afrika nigo chiaboriwe gochamo na gusira uchumi ase chinyanja agokwana imwe cyo Mombasa nigo ababwatani be chinyanja babere bagoteba no buyambaro bwoko bwaterera bwe chinse cha Afrika eryo kinia obonjoreria asensemo ye chinyanja askiri batere buna awuru muchango monene nigo okorwegwa nechinse chire isko ya Afrika. More than 38,000 kilometers of coastline, Africa is blessed with tremendous maritime potential. However, for many years, this potential has been underutilized. International shipping lines have dominated maritime trade, often to the detriment of African nations. We are yet to put up that kind of a framework to allow our upcoming shipping companies to be able to go into the shallow waters and build the capacity so that they can be able to become also quite vibrant in this whole business of shipping, because that is where the real blue economy resources are domiciled. As you are aware, we pay as high as 600 billion from the shipping services. And so if you don't penetrate and enter that particular area, you just get bypassed. And you don't get as much from this blue economy coming from the logistics aspect of it. We talk a lot about the blue economy, and until today, if I may say so, if you permit me, PS, okay. It's a theory. We need to go into action, because people think I just go out there, catch fish, bring it and sell it and make money. There's a lot more benefit that we can gain from the ocean, because there's not only fish, there's also other species that we can exploit sustainably. Mwancho muriere banora batioru na rotoira sensemo ya kabere studio tumanyorende mo Stephen Captain 001 atumanyina raya atuarganiritie korwa sensemo ye chikosori tubasaguskare.
chengi agendete kotengereta semikia Ndizi TV na kwemanya mange korwa nsemo ya studio A namana mangana rengeta mangana Amayia kuruchi sector au ya bona kwariga ni bena samangana Amayia ye chigo sorry kuna botambe tiretera nende mo Steven captain 001 Kucha kama ngana Amayia chigo sorry kurwa samangana rengete ya Gusii stadium ekenya nitakoba kegote ni amangana rengete obo sorry ilikuwa nalibagalia bena sokorosi ukwaye Waseboni wiki eri gomogaba na Paul Simbarati nyarekoba kwene kyabuna emerogeri yokorosige tie ginege ndrete kwa sanya rekoba kaote abuna go ikomu kidi komina kabiri ubunyansi mboge bwasime kirwa sege tikya Gusii stadium rekorda anda kya sama tukare bosi chigo soli kurendera sege tikya Gusii stadium ya tukanira ate moto yo ngokora konyo chipa epa bigita chirichinke mache talenge gosoka ena muyolia chipa echo epa plera na rosiri na ndegeti mwachiro na chiri na chipata etkole iga wika December na boko nyobo nyansi kwa koreki wa menti ndegeti ko report Athletics Kenya ngima omotie nyo kabere no bakariga trials usine Olympic no chiko cha koleka na gaiga tuwana ine igo ntagetemba sabe abageni abukiba gocha ebo bwende banyole town ero molembe security ere muya mo wanja boy abas ninje kubori tobangeli tukenemo kira omotieni tokwa buse municipality yetu yonse teno gusaba kwa banjibe chigosori abange koranda kegeti kya Gusii stadium kyanyarire ko bage korosigwo erikwera chigosori cha FKF Premier League mono gwetera team ya Shabana FC chare ko bachikoyanirira asegeti kya Gusii stadium tukwenda samarengete nko yabasubati nigo moro kyo monene we team ya Gusii Starlets FC kogosori ase league ya Nyanza Regional League ya sekerengo kirikia basubati light trade oyori nyare ko bakaweso kina koerera kirikirete team ikunyara ko ba kegoskunse kurwa ase league ya Division 1 maga yokonyara ko baikwana chigo ko vaisato asbono kuboli kwaye nasa bwatani gweso kina kubasie team ya Gusii Starlets FC ikora erandira league ya renge ya Division 1 nanda kasama tukale bosio tonyorera league ya Premier League ya basubati samarira ngoro ku light trade oyori coach ya Gusii Starlets recently Gusii Starlets agakire league ya Division 1 Women Division 1 lakini through challenges yabe relegated asengi to ina chiwo kwa vaisatu na ine chiwo kwa vaisatu to ina asengi ncho ndo abwate finances in terms of money na transportation two league yabe relegated to regional league toko sabaiga ondo bwenso bwato bokonyu bondo bwenso gocha se team oso bwata idea umaito muntu naro ora bolechi besa lakini akwa idea gete yogo konya abana bakose ache tuisaranse nere tukonye chinyarukechi ase team ya regional league ndengi togwaka Kisii Nyamira Kisumu Homa Bay na Siaya yogo togo saba naende umadega bado ni transportation togo saba onyo nokobwa ka kiasi oko sorora ondi bwense orarwe ni support asaba nabo ose ni gio ose chikampani chiri busongo ga kincho motokonyera abanaba bakine talent yabo na bali bande bakinete chenga kiachia choni go light trade oyira ko baga koirera katie vie kwa yaiteire gwetere team ya Gusii Starlets FC mona ensemeri ya bagosori go banyare ko bagosuka bosio na gati yabo konyera mabaga no nyase team ya Harambee Starlets team ya basubati Ensa ya Kenya gati team chinde chingiya sate birba naigenete gwetero gosiruko boikano gwe team eyu ebo gwe binge bienko yo bya basubati mona kurwa sorongo rwa Gusii binyare ko bagosuka bosio ndobwata abana bagwaka national team bona Janet Mbundi arueta Gusii Starlets tubwate Mwanamisi Ndenge aruete Gusii Starlets tubwate Diana Shakava aruete Magoka ya Gusii Starlets tukatwara Christine na Christabel na babo Lydia Ruth bale iskali alafu captain bone ya Gusii Starlets ukoro Lydia Mogere nere agete ase national team
igo togosaba muroche ng'a through effort abantu bali barengo bakoneta abana bakarorokana gaki oli oranyare gocha ase timu akonya abana batigaira aba bake na baro bakoreki bakine tutware image ase national team naende Kenya ngima uno mugusi mwana muiseke ogwako mupira igo asaya make na sabera so bororo naenda asante sana ase Ndizi TV ko ngali bageri kurubo bikuru bitu buna Gusii started Samana ndarengete chigosori kuruchensemo aochia orwengo rwa Gusii na bwase imebonge ya Nyaribari chache ase weekend ya kuria Jumapili asegeti Kenya Nturago tobe tugotwara chi finali chege kombe kia National Government CDF gienko yo giensemo ya Nyaribari chache umuyigona nyariko bagogikiranugu no mujumbe bwenseme yuze Zaire Janda bwase bunge ya Bonchari constituency nige kombe ekyo kia CDF kie bunge ya Bonchari Kenya kwa bakego chake go amatukabwa ngo igase bitkuria amashujade na cyo solinjigendete chinsemo au asebirengo ebitangani byamamerenio a CDF ime ya Bonchari na ndakase bunge ya Kitutu chache South ekora unere omujumbe Anthony Kibagendi na rasama tukalebosio dore chio gosoli chia NGCDF chia ebunge ya Kitutu chache South abasichiti mchinyinge chetane tia 50 chia sokiri irinde chibega chichiti mchiranyare koba chikoba asama mirani ayu arengete egekombe kere inse omuroberi o Constituency Development Fund CDF mancho muri ayungati yari na kwaleti korwa semesa yamangana Amayia ase Ensa Eyemo kodegendera kubwatia Ndizi TV no nyansemo yemetandao kondera kwemanyia mange aliarengete chigo sori kulende ase chiteta ike Eyemo iga magano rero iga ni maite twata abana siasa na abana siasa gutumeka bale chinchira chinyinge kubwa chikura na ikere bavuire ande gutumeka bale chinchira chinyinge erinde banyara kwa bakogamba bono ndabwate Ensa Eyemo yabwato muraibuense urengo mulimo sana kira sare koenda ubulimo anchete gote ubulimo sana bono litukelimo akagenda ase kinyorekemo kende ase kinyorokere kama kavoli abantu mochando kimubwate ase kinyoreke abantu bakamotebi ikinyoreke imechande tuchandete pyo muraibwense nigere mechande evere akavoli bono mochando mutangani noruri abantu bakamotebi mochando tubwata ase kinyoreke serikali ne yagachete nyagetari kondo chinyagitari chaito gusenyagitari ito yekenyoreke tebwati munyagitari ese ensemeye mara ibwense ya yigwate bambu yamona na igure kimwatebire akabwate esimi akababona montogo kwana ase esimi na kirakura kukwana akatebya abantu bali na iguru kugani kwaino na akire esimi na weekend asenyagitari eno yekenyoreke morore umunyagitari kabuchororo kabakwa boli wono monte emechano mbwate nebere muchando kabere mubata sikinyoreke nereri mona itaka matebi gake murayibwense no nyagwacha umuchando ndito bata sikinyoreke ndo muchando monene pi kinyoreke ngebwati network pi na twakachi simi chaito nchiri kogenda ese myaka emenge twabeira iga network teyo akiso gotokonya tunore network ya iga tege tukira be ekiase zonye simi ntori gwaka mura yorirenderera tana ikuna kuyugure korende nyora buna seli boliri tangani na agete simi era nakia ya soete kudaba kijoraba baito muchandovo mbabwati muchando neto yono nyokoro murai kali obolimo boke tenja sarora ike obolimo bwaho nyare kwa bokomanyekana no bosoko boche gocha soro mancho boligerali abuno towekera omoyali bamangana Amayia korwa sense mu chigosori ase Ensa Eyemo ndechinsa isato ntomirane tobandire gosanga mangasa no kwerene ensemo ya studio Everline Osero otebinere ndake usabara ibasobo mpabwata mangana bunayo na ndake nkeritorarore gekoraga chinsa isato Mano Captain 001 yasamangana yama yakoro asensemo ye chigosori mwanchi murigereri tomerane chikoraga chinseisata tokomanye amanke nainde asenchera ere yobwekranu betra mokera nere neke chipicha nere yogi chawe kere asensemo imanyerere twabwatana nere Joshua Auta ere triane Everline Osero twaro burigereri burobya